homole ami por bale de paribong. Je manuccho por bale de no pare, se manuccho te honodin sugi oi no pare. Por bale dene de je manuccho monanot huji jage paribo, se manuccho tar sompotti thok no thok, te je suge hadebo. Sur ekkan marattok bedi somajotte. Ami jokke sigon sigon elong, baba hodo sur sobdobo bari bojong. Sur hoda mon succeng gora pore, baba enukkuri hodo. Sur no guriba. He no pene muri jo, tobuyo sur no goccho, baba amare enukkun gurinei sikke dido. Ekkunu bortoman jugot Changma somajot ei sur jinissen sangadik gurinei, marattok gurinei hoti gorer amare. Ei suror darai manuchchune ami Chakmagune jarattun ekkena kunu jaga age, ami het hitti guribar dore, elabat di pelebar dore. Ekkena jagan durot ole malen, sot ami nanakkan guloguli gaj lagebatte amattun monot sahoj no eje, mone no oi. Tar karonotte golleyo hei no pai, sure hei don doi. Iyen bekkunor sidu dor, bekkunor monot iyen age. Senotte bilinei ami agriculture department-ot economically ami progress oi je no parir. Ajole bortoman jukkot ekkunu agriculture business-an olode begottun bej best business, dol business. Te bortoman jugot, adunik jugot ekkunu saguri pade, sorkari saguri pade ba company-t saguri padeyo onek kotin oi jeyegoi. Jigunottun experience no tebo, jigunottun good skill no tebo, sigune bortoman jukkot saguri pade bohut kotin oi jeyegoi. Te senotte agriculture sector-ot het hitti gurinei, bai bagan gurinei olode dol sujug income guriber. Te senotte iyenot judi ami ugure jebar sei, agriculture sector-ot ami judi income guribatte sei, ei sur jinissen ama somajottun bilupto gora puribo. Ei ama somajottun tuli de puribo, sakkete oi jabo oi. Tumi so ei video bo, ei video bo mui Facebook-ot penei be mo monan eto je dukko lage, dukko lage, eto je harap lage, hobar moto noi. Tomattuno harap lagibo. Aaj paleyo. Aaj sur guri eyo, puro paleyo, puro sur guri eyo. Kono het guri diyo no hor mor. So, bap-bei ma-bon lok, hi guri don? Tumi nije soge so. Dol het hi guri dila? Daru di dila. Ei ye se daru, iben di don. Ta tumi dela, te ekkan tidigulo het gocche. Tenga onek horoj gocche, haduniyo gocche. Bana duribar okto anot thik age, ek side helakkoi. Porana mager tenga nei hinibar, ek side helakkoi, sen thik age. Hintu mule sumi ekkere daru dinei di sakkani mure fele dena. Iyen hi ikko gom manjor ham? Iyen hi ikko sobbo jador ham? Iben hi ikko sobbo manjor ham? Honodin noi. To senotte homole ami jagi udibong. Homole amar ei ingse nindiyani jabogoi. Homole ami por bale de paribong. Je manuccho por bale de no pare, se manuccho te honodin sugi oi no pare. Por bale dene de je manuccho monanot huji jage paribo, se manuccho tar sompotti thok no thok, te je suge hadebo.